Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiwuthenjiwe. Molweni. Size nelizwi lenkuthazo namhlanje ekuthandazeni. Isifundo sethu safumana kwincwadi kaIsaya wama-62 ivesi yesi-7. Musani ukuvuma ukuba athi cwaka, ade ayizinzise, ade ayenze iYerusalem ibe yindumiso yehlabathi. Masifake amagama wethu pha, sitsho sithi asizumnika ukuphumla uYesu. Isifundo sithi give Jesus no rest, ade aphendule imithandazo yethu, ade agqibe into ebeyiqalile ezimpilweni zethu, ngoba he is Alpha, he is Omega, the beginning and the end empilweni yakho. Faka igama lelizwe lakho pha, eyokuba will give Jesus no rest, ade aphendule imithandazo yethu ngeSouth Africa. Nawe faka igama lelizwe lakho. Sisoloko simthembile, simthembe ukuba uyasiva xa sikhala, xa sikwinkxwaleko, sikwiintlupheko, sikwimbandezelo neentshutshiso. Makangathuli, makangaresti, makasoloko esiva amazwi wethu. Singamniki uphumla uYesu. Lize elizwi lizosikhuthaza kakhulu. Lithi masithandaze sinomonde, sithandaze sizimisele. Eyokuba njena asizusuka kwindawo esithandazela kuzo iimpindulo zingekho. Sikwi-end times ngoku, singavumi ukusuka kwiindawo zethu zokuthandaza. Kulula, ungalala uthandaza uvuke kusasa sowungasafuni uthandaza. Ilizwi lizosikhuthaza ke namhlanje, lithi masingamniki ukuphumla, singavumi uba makathi vu aphumle. Ngalo lonke ixesha ke masoloko sithembe ukuba elaa lizwi, ngoba sithandaza ngelizwi. In Romans 10 verse 17 ithi faith comes by hearing and hearing the word of God. Soloko ke ngoku thina sithandaza ngelizwi, claiming eza promises ezimpilweni zethu, sikholwe ukuba elaa lizwi lizayenza into elithe lizawuyenza. Andithi besitshilo sathi njena alibuyeli kuye lilambatha, alibuyeli lizwi lakhe kuye lingawenzanga umsebenzi walo. Ilizwi lakhe linamandla kakhulu. Masoloko sifunda ke amabali, sisoloko simamela iinkonzo, sisoloko sifunda iBhayibhile. Kholo lwethu luzawuqina njalo, mane luqina. Ngoba zonke ezi ngxaki esidibana nazo zifuna ukholo lwethu. Singavumi, sisoloko siphakamisela amehlo ethu kuYesu, the author and the finisher of our faith. Noba sowugula kangakanani na, kubona xa ugula awube nawo nomdla wokuthandaza, kodwa namhlanje nali lizwi lizosikhuthaza, lithi give Jesus no rest. Makasive isikhalwa sakho usithi Yesu nyana kaDavide ndenzele inceba, uza kuphendula. UnguThixo ophendulayo, unguYesu onothando. Masiyeke ukubala iminyaka eyokuba yiminyaka enga ndikule nkxwaleko, yiminyaka enga ndikule mbandezelo, yiminyaka enga ndijongene nesi silingo. Bala iminyaka yothando lwakhe, eyokuba xa kusisa kusihlwa, bona uthando lwakhe. Uthi waza wathembeka Yesu, waza wangithanda uYesu Kristu. Oh Thixo luthando, ndisaphefumla nangoku. Oh uluthando, ndisaphila nangoku, ndisakwazi uzihambela, ndisakwazi uthetha, ngoba abanye abasakwazi nothetha, bayagula. Izigulo zethu, iingxaki zethu mazisenze sibe nokholo ngakumbi kwiintsuku esiphila kuzo zokugqibela. Sikwi-end times, izilingo zininzi. Yomelela, give Jesus no rest. Hlala emthandazweni wakho, hlala kwi-altare yakho yomthandazo, uzawuba uzozibona sowuqina unamandla. Sikhumbule ukuba ukuphila kwethu kuqala ngaphakathi, into ethetha into yokuthi njena the inner you, feed the inner you with the word of God. Elaa lizwi liyasikhulisa ngaphakathi, liyasiqinisa ngaphakathi. Ungajongi nje uba hayi, ukuphila kungaphandle. Ukuphila kujonga ngaphakathi, ngaphandle. Ukuphila kuqala ngaphakathi. Feed the inner self with God's word, uzoba strong. Uthembe uYesu, themba yena ngempilo yakho, soze aphoxe. Ilizwi litshilo, lithi abathembele kuye soze badaniswe. Nkosi kakhulu, God bless you, sikuthanda kakhulu.